when meeting tino mo iti Pastoral Center iti Basilica ni San Juan Bautista, Shrine of the Virgen Milagrosa de Badoc, kaduami nga ron iti Parish Pastoral Council ken Parish Finance Council nga idadauluan the Dr. Feliber Salvador and Madam Josephine Greto Calahate, the PFC Chairwoman, ken iti Rector iti Basilica Minore ni San Juan Bautista, the Very Reverend Frederick Victorio Astudillo, ta ipadamag na nga ron dagiti napagnunumungan da iti Diocese Tidawang idadolwan ni Apo Obispo Renato Mayugba, may ipapan iti panag-host garod iti Badoc after like 20 years. 1994 hindi napasamak nga dito tinaudi nga panaka-host iti Badoc iti Cristo nga Ari or the Solemnity of Christ the King. Ket mapasamak ko dito iti November 24, 2019 dito nga rod iniingutan tayo ng ili iti Badoc. Ket mamati tayo nga rod nga dito nga selebrasyon ket saan laing nga selebrasyon iti gimong ti simbaan, di kiti celebration deto iti gimong iti sangkailian iti ili no nga tititipan na kaipakita nga ron ti panagkikin ng mayet iti gobyerno ket ti simbaan ta panang welcome tayo nga ron kini Apo Dios kini Apo Jesucristo akas ari ti langit ken daga. Ket ado dagiti activities na pagnunumungan nga maipreparar ket maruglugyanan Apo iti clearing operation iti orikas dati nasapa pailaan kat mairugrugin iti panaka-identify iti processional route tamo tayo nga rod nga dati Christ the King ket may isang highlight na aside from the dati misa ket dati panakailibot iti Sagrado Sacramento when no ti Blessed Sacrament na mailibot iti lawlaw ti ili ket na atidtog dati na-identify tayo nga processional route tilikmot ti ili maliko sa amin dito ikat mairugdugin iti panaka ipreparar dati dala ni Apo Dios ni Apo Jesucristo. Ket nagkari iti local government unit nga rod nga idadoluan ni Apo Mayor Maximo D. Cahigal iti 101% or maybe dakdakkel pa iti suporta iti munisipyo iti sibubukel nga ili kastamit iti barbarangay iti detoy nga activity ta nakapinpintas na nga detoy nga pangpauneg manen iti pamati tayo iti Dios babaen kini Apo Jesucristo. Ket adu dagiti ma-expectar nga bisbisita nga umay laksid kadagiti naduma-duma nga ili-ili ken parokya iti probinsya ngem gaputa di Badoc ngamin ket karuba ti Ilocos Sur. We are expecting also delegates coming from the province of Ilocos Sur kasi asideglaeng isu na karuba lang ang probinsya. Isu nga isaganaan tayo dito yung pasamak as early as now ket nairugin iti panaka obra panakaplano panakaubra dagiti signages dagiti campaign materials nga kung saan the tourism office is in charge of it. We are involving the tourism office in the logistics as well as the campaign materials to be used for the said affair, the Solemnity of Christ the King. Ket tipay maipakita dapat ti napintas nga nagbaliwan ti ili nga Badoc kastamet iti panakay pabuya dagiti kultura ken tradisyon ta garud iti festival tayo ket La Virgen Milagrosa Baro a Badoc Festival. So the rector of the Basilica requested us to showcase our festival dancers, street dancers. Tatlo ti kastaket agkin na mayet iti pamati. Yes, we are planning to redevise and make the procession more holy as well as it will be more different than the previous years. Since it's the first time that Badoc will be hosting Cristo Rey, having the Basilica Minore of San Juan Bautista as the shrine of La Virgen Milagrosa de Badoc Coronada, we are, the PPC, the PFC, as well as the parish,
is and in cooperation with the local government unit, the tourism office and the office of the mayor, we are planning to revise as well as to make the procession more appealing and more solemn at the same time. But there is a suggestion to have to make our beautiful cultural heritage and tradition present, like our dances, our songs, to be present during the procession. And we also suggested that municipalities who will be joining will bring replicas or small replicas of their patron saint, so that the people may see also who the patron saints of those respective municipalities. Kaya dagiti ti plano, sapay lang kung ma-aprobaran, we are still at the planning stage actually. But napinta sa unay ita, manupay lang nga bulan iti umayket, iti mapalabas, ket we already started, ken napintas, ken nalaka, iti agpreparar, ta adu dagiti tattao, katubultulong, napintas iti unity, iti gobyerno, ken iti simbahan, dagiti number 1 nga milagro ni Apo Santa Maria, kan kanayon ni nga ibagbaga, ta uri no narigat iti preparasyon, ket mapalagaan dito igaputa, agdi tinulong ti tumunggal may sa babaen ti naingat nga liderato ni Apo Mayor Maximo Cahigal, ken dagiti opisyales, dagiti barangay, ken aming agencies, non-governmental organizations, our religious movements and groups, our basilica, our diocese are in one, always for the greater glory of the Lord. Ket identify on the part of or tibi beneg iti turismo, ket may isa dato nga dakkel nga bentahe manen iti badok ta included no kwa dagiti tattao nga umay iti tourist count tayo, day tourist dano pa and pilgrims, ket mayat man deti yan nga mainayon nga mangpasantak iti turismo ta deti basehan tayo nga rod nga maysa iti panag progreso iti ili when may sa nga lugar may panggap iti beddag iti turismo, ket iti tourist arrivals. Iti sa